zibá Allah subhánahu wa taala mouka gorí diyé, mouka ibár mazé onorá beggúlon ittihád, ittifak ar mozbut óiyore Ruáingga koumor azadi loibálla bóliyoré onorá Arkanor zominor mazé gólai goi. Arkanor zominor mazé onorá aiyó goi. Alhamdulillah, añára Arkan Rohingya Salvation Army, e Ruáingga koumor azadilla bóliyoré añára training gá ókkol, torbiyot gá ókkol kúlli. Alhamdulillah, añárar training gár mazé, añárar training fieldor mazé Allar toufik loiyóre, 20,000 loiyóre 25,000 foijjonto fuain loiyóre, alhamdulillah, training fieldor mazé training jari asé. Ar hás goríyoré zedún kemor mazé Ruáingga juan ókkol asó, ar uiththá fuain ókkol asó, aññí onorálla yóre mukátib. Aññí onoráre kítino dawot dir, onorá zibá mouka faiyó, kemor mazé boói tákiyoré, mouka ibáre borbad nogoríyoré, Ruáingga koumor azadilla bóliyoré, añárar training fieldor mazé aiyóre tuáñra mozbutir sáte training hásil goró goi. Ar fura Ruáingga koum hotá yiáno monot rakíba. Mouka hoóde ibá barbar noó, hámica mouka ek dhoilla no táke. Allah subhánahu wa taala añáráre mouka añárar hátor mazé aníyoré diyé. Etolla añára mouka ibáre gonimot buzí, añára mouka ibáre kodor gorí. Ar onorá yiáno monot rakíba, azadi hoóde yián, koumor azadi hoóde yián, duniyar honó koume mehénnot edde kurbani sára faiyé dé nái. Zendilla faiyé dé nái, héndilla honó koume areggúa koumoré firir sáte azadi loi diyé dé.